Qiimaneq, nipilersorpalaaq. Tikilluaqqusaaneq, qungujulanerlu. Ullormi uani tassa juunip ulluisa 26-ani misigisassaapput. To, en. Life is amazing! Air Greenlandimmi Nuummiit Iqalunnut tassa Canadamut ukiuni qulini aqqutigisimanngitsartik ullumikkut ammaqqippaat. Uumma pilluarnaqaaq nuanneq, tassa qilanaaqaaq uteqattaarnissaq. Tassa ullumikkut misigisimavunga, nuannaarpugut akilinermut attuumassuteqartaqaratta, qamuuna inuit takusinnaallugit ilaasugut tamarmik nuannaartut. Qujanaq angalalluarnissassinnik kissaappassi. Nuummiit Iqalunnut aqqut ammaanersiorneqarnerani peqataavugut. Akunnerup affaani aallakaatitsinissatsinni isiginnaarluarisi. Nuuk timmisartoqarfittaava ammaqqammivoq. Maanilu Iqalunnut aqqut malunnartinniarlugu persuarsiortoqarpoq. Air Greenlandip aaqqissuussineranut matumunnga tamassi tikilluakutsooritsi. Attaveqaateqartarsimavoq. Iqalunnut aqqut ammaqqinneranut atatillugu suliffeqarfiit, tusagassiorfiit inuillu immikkut qaaqqusat maani peqataapput. Det er bare af sikkerhedsmæssige årsager. Yes. Maani Nuup mittarfiani persuarsiortumik malunnartitsisoqareermat Iqalunnut aallassalluta. Air Greenland GL 771 Iqalunnut ingerlatsisussaq ikiartorfigineqarnissaminut piareerpoq, anisarfik nummer 1 aqqutigalugu. Timmisartumukaaginnaleqaagut. Tre, to, en. Life is amazing! Qujanaq angalalluarnissassinnik kissaappassi. Nuummiit Iqalunnut aqqut ammarnera malunnartinniarlugu champagnemik aalakoornartortaqanngitsumik sassaalliisoqarpoq. Tassa Nuumminngaanniit Iqaluit tungaanut ingerlaarpugut. Suli minutsit 35 atussavagut Iqalunnut. Tassa qanillilluinnalerpugut. Massakkorpiaq Montreali attaveqarfigereerparput. Iqalunni sila atoruminarpoq. Massakkorpiaq kujassikka qanoq nakkippasimik suialaannguarluni qulisimaarpoq nuissanik 1 kilometer missaani qutsitsigisunik, arfinilinnillu kialluni. Avannamut ingerlalaariarluta kujammukariartorluta mikkiartussaagut, tassa imaappoq illoqarfisarsunnavianngilarput. Taava missimaleriarutta saamimmut sangulluta mittarfimminngaanniit anillakaakkumaarpugut. Iqaluit tungaanut timmisartuussinermi timmisartup naalagaa Vittus Lennert inuttaa tulluunera isertuunneqarsinnaanngilaq. Tassa ullumikkut misigisimavunga, nuannaarpugut akilinermut attaveqaqqilerakku, qamuuna inuit takusinnaallugit ilaasugut tamarmik nuannaartut, qanoq tulluusimaartut, uanga ullumikkut tulluusimaarpunga, Anjalu Saqisorpillu qanoq ingerlaartitsisinnaagatta uanga timmisartuussinermut. Vittus Lennert timmisartuussinerup silarsuaani nutaraanngilaq. Taamaammat una aqqut inuttaanut takornartaanngilaq. Siornatigut Iqalunniittarnikuuvugut, kisianni massakkut Uanga nammineqqissaaq isumaga imaappoq piffissaq eqqoqqissaartoq massakkut timmisartuussisalernissatsinnut Iqalunnut piffissanngorpasippoq. Ingammik ulluatungigut aamma suleqatiginnikkusuttorujussuupput ualu timmisartortitseqatigiit Canadian North aamma assut suleqatiginnikkusullutik. Aammalu politikkikkut inuillu akornanni attaveqatigiinnissaq malunnartumik aamma taanna pilernissaa maqaasineqartarami. Neriukkuullu ukioq manna una atorneqarluarumaartoq. Akunnernik marlunnik ingerlareerluta tikiinnakaseqaagut. Tuppallernaqisumik tikilluaqqusaavugut. Inuimmi ikinngitsut tikilluaqqusipput. Tikitarput Nuummiit 825 kilometerinik ungasissuseqarpoq. Tassa ungasissusia assigiinnarpaa Nuummiit Nuugaatsiamut. Alutornaqaaq. Aamma taama tikilluaqqusitsigisut nuannersorujussuuvoq. Sumiiffipput Nunavummi Canadap immikkoortuini nutaanersaallunilu anginerpaasumi Iqaluit illoqarfiit pingaarnersaraat. Maanimita 7700-nik inoqarfiusumi nunarput ilisimaneqarnerluni. Inuit Nunaanni Kalaallit Nunaat nalunngilara inoqarnerpaajusoq, tamanna torraqaaq. Ilisimavara Kalaallit Nunaat kusanartorujussuusoq. Aamma nalunngilara illoqarfiit pingaarnersaat Iqalunniit inoqarnerujussuusoq. Nerioqaanga Kalaallit Nunaannukarsinnaassallunga. Tassami Kangerluit Ilulissallu kusanaqisut tusaamasakka takorusoqigakkit. 2016-imi Nuummiinnikuuvunga Sisimiunilu. Nerioqaanga Kalaallit Nunaannukaqqissinnaassallunga. Kalaallit nipilersugaat nuannarisorujussuuakka, taamaammat kalaallit nipilersugaannik tusarnaartorujussuusarpunga. Kikkut nuannarinerpaavigit? Naneruaq. Iqalunniinninni naapippara Qaqortormiu. Namminerlu ima ilisaritippoq. Navarana Beveridge-imik ateqarpunga, Unoria konsuliuvunga Nunavummi, ukiut 28 tamaani Iqalunni najugaqarnikuullunga. Nuannaarsuataarpunga taava persuarsiorluta tamatta erfalasut takussaatillugu taavalu nilliaqattaarluta. Tassa tamatta nuannisartorujussuuvoq. Taavalu billetsit akisuallaarnatik, tassa taanna torrattorujussuuvoq. Aamma sivisisarnikuunermi uteqattassami Islandikka Danmarkikkulluunniit angalaniarnissaq. So, assut pilluarnarpoq ulloq. Ilimagivara akia pitsannermik taavalu naalakkersuisut namminersortullu Nunavummi nunatsinnilu taakkua angeqqaneruna. Isumaqatigiissumik saqqummersiunnikuugami taavalu massakkut qanoq taasarpaa, suleqatigiinnissaa soqutigineqartorujussuugami. Neriuppunga aamma inuinnaat atorluarumaaraat taanna aqqut. Nunavummiut kalaallit inuit aamma pikkigisukuluusaramikkit, periarfissaqartorujussuuvoq nuannersorujussuarmik misigineqarnissamut. Navarana Barrett ullormi pingaaqisumi ataatani peerutereersimasoq eqqaamallugu oqaluttuaraa. Uumma pilluarnaqaaq nuanneq, tassa qilanaaqaaq uteqattaarnissaq. Nunatsinnut ilaquttallu aamma tamaanngartarnissaa ataatagaluara Gerhard Egede assut eqqaanarpoq taanna aamma immaqa assut pingaartinnikuugami pilersinneqarnissaa. Navarana ukiuni 28-ni Iqalunni najugaqarpoq. Aperaara kalaallisut oqaatsivut puigulernerai. Ja. Tassa malinnarsisarsimagami ilaannikkut oqalutsillugu nukammaliini illaatigileriataartarpaannga nammineq maluginngikkaluarlugulu kisianni qanoq igalaaq isiginnaartarlugillu tassa qanoruna pisimaannarniarpakka, puigornaveersaarpakka. Pingaartikkakkimmi. Tassa ilaquttakka tamarmik anaanakkukka, qatanngutikka tamarmik, ilaquttakka tamarmik, akkaaqakkut aatsaaqakkut tamarmik haluutippakka. Akuernerni pingasuni Iqalunneereerpugut. We're making hot dogs for everyone in the community today for the Greenland flight. Vivi, Iqalunniippugut, qanoq ippa? Nuann'. Tikilluaqquneqarnerput tupinnaq, niuinnarluta inuppassuit aalateralutik, nilliallutik. Taava ukiorpaalunni Alianait Arts Festivalimi ilaasarnikuugama. Taava qamani tupersuaqarlutik, nipilersorlutik imaal. Soorlu alianaitilaarluni. Nuann' pilluarnaq inuppassuit tikilluaqqusisut ilisarisimasakka. Nuann'. Illit tassa isiginnaartitsinermi ilinniarfimmi pisortaavutit. Una ima ammarnera qanoq atorsinnaavigit? Tassa isiginnaartitsinermi, isiginnaartitsisartunngorniat maanngartussaapput septembarimi. Naluara billetsisereernerigut eqqaamanngilara. Kisianni tassa pilersaarutaavoq Qakkiavuummi takutitsinissaat. Taava isiginnaartarfimminngaanniit suli ajoraluartumik imatut pilersaaruteqanngilagut kisianni aappaagu neriuutigaarput anginerulaartumik naggueqatigiilluta, suleqatigiilluta pilersitsisinnaasugut. Isiginnaartitsisarfimmi tassa atorluassavarsi Nuummiit Iqalunnut. Ilaana atorluassavarput nerioqaanga tassa attatiinnarallassagaat aappaagumut aamma pilersaarusiulereeratta. Nuannaaqaanga, qujamasullungalu assut. Maanga tikilluni assut tikilluaqqusaasutut misiginarsuarput inuppassuit takkuttut. Ja, aamma maani appisimaareernikuugama ukiut marluk kingulliit maaniinnikuuvunga festivalimi. Taava soorlu nunatsinni arlaanni illoqarfimmi tikiinnarluni. Oqaatsigut assigilaartorujussuupput. Ja. Arlaannik qanoq maluginiarpit? Tassa oqaatsit assigiittorujussuupput. Aamma apeqqutaalluni sumiuunersut taakkua oqaluusut. Ingammik avannaamiut paasinarsuataartartut nalunngilara. Erinarsoqatigiilluni assigiinngitsutigut oqaatsimut pinnguarisinnaalluni nuannertorujussuusarpoq. Taava illit una aqqut qanoq atorsinnaavit? Nalunngisaqarpunga kammalaateqarpunga aamma nipilersornerup tungaatigut atorluarneqarsinnaasoq nalunngilara, festivaleqarpoq maaniinnaanngitsoq Iqalunni kisianni aamma Nunavimmi, Nunavummilu aamma allani nipilersornerup tungaatigut atorneqarluarsinnaasoq nalunngilara. Tikilluaqqusersuartarput, nuannaarsuartarput kalaallinik takugaangamik. Tikilluaqqusisarput, taava tikeqqusersuartarlutik. Timmisartumik Iqalunnut minnerput tuppallernartutut aallakaatitap ingerlanerani taavara. Tamannalu immikkuullarissutut taasassaammat apeqqutigaara. Imaappoq eqqaamasassannut pingaarutilinnut ilaasoq taama tikilluaqquneqarneq taamalu pingaartorsiorneq annertutigisoq innuttaasut takusinnaagut qanoq amerlatigisut, tikilluaqqusisut allaanngilaq oqartarnitsitut kunngikkormiutullusooq tikilluaqquneqartutut misigisimalluta maanga Iqalunnut mippugut. Tikilluaqquneqarpugut, timmisartut ilatinnguanik tikilluaqqusisut, ilaalu ilanngullugit immikkuullarippoq, pikkunaqaaq nuanneqaaq tamatsinnut. Tassa una timmisartumik mikkiartornerput maanga Iqalunnut kiisalu timmisartumik anilluta tikilluaqqusaanerput taanna eqqaamanassaqaaq. Taanna puigunaatsutut misigissavara taavalu taqqamani mittarfiup silataani inuit nuannaartut aamma attorteqqasut isigalugit, kiinnat nuannaartut isigalugit misigisaq taanna puiguallarunnaanngilara suu. Aningaasaqarnermut akileraartarnermullu naalakkersuisoq uani oqalugiartuni ilaavoq. Naggueqatigut kiinnaatigut qiviaraanni takuneqarsinnaavoq isikkutigut assut assigiissuteqartugut. Tamannalu aamma maluginiarneqarsimavoq. Tassa taama oqaaseqarama aallarniuseqarlunga oqarpunga allaanngilaq angerlarluni tassali assingugaarmat aammalu inuppalaarnerat tikilluaqquseriaasiat assingugaarmat tassa takutiinnarpaa qanoq assigiissuteqartiginersugut Europamullu sanilliunneqartarpoq ila Europamut uagut peroriartornitsinni sammisorujussuarmik ineriartortinneqarnikuuvugut kisianni maanga kimmut aamma suleqatissaqarpugut aammalu assingusunik oqaluttuarisaanermi aqqusaarsimasaminnik peqarput taakkulu aamma avitseqatigiinneritigut ineriartoqqissinnaanissarput isumaqarpunga inuttut inuiaqatigiittullu nukittorsaatut annertuumik periarfissamik tikkuussissasoq. Mikkiartoratta uanga imatut misigisarama soorlu inuit nunangani, una Inuit Nunaat soorlu uanga aamma nunarivara. Tassami soorlu nunatsinniunngilaq kisianni uagut aamma manna nunarivarput. Naggueqatigiit inuit ataasiuvugut. Neriuppunga inuit angalarusuttut, kalaallit maangarusuttut taanna malugisinnaassagaat aamma. Aamma Erik Jensen oqalugiarnermini oqarpoq allaanngilaq angerlarluni. Taanna misigitikkusuttagara tassa naggueqatigiinneq ataqatigiinneq taanna neriuppunga, ja, malugisinnaassagaat inuit maanga tikittut. Taava aamma eqqaanngitsuunngilara soorunami, isiginnaagassiarluta Tuluga isiginnaagassiaralutigu. Erinarsuut, erinarsornikuugamikku erinarsortut taamani. Imarpimmi ikaarlunga uterumaarivunga. Soorlu imarpikkut ikaarlunga uterumaarpunga. Taava tassa uterpunga. Ukiuliup matuma siorna Sisimiut aamma Iqaluit illoqarfittut ikinngutigiinnikuupput. Aanakkukka uanga aamma eqqaamavakka utoqqarnik tikeraartoqartut Iqalunninngaanniit. Aanagalu aamma maanga ilaatigut aamma ilaa utoqqaqataat maanngartut. Taamatuttaaq aamma Qaanaaq aamma taamatut ikinngutigineqartartoq. Taamaattumik nunatsinnut sumiiffinni assigiinngitsunut assingusunut utersaartutut misigisimavunga aanakkukka qanoq tikeraartoqartarnikuusimasut aammalu avitseqateqartarsimasut aamma taanna naatsorsuutigivara massakkut nunatta immikkoortuisa ilaanni soorlu Nuummut aqqutit pilersinneqarneratigut aamma taanna atorluarneqassasoq. Minnerunngitsumik aamma ilinniarnikkut oqaatsitigut ineriartornissamut qallunaatut oqaasii oqaatsitut aappaattut atorneqarput, kalaallisut oqaatsit, qallunaatut taava tuluttut. Taava massakkut ila allanngoriartuaarami kalaallisut oqaatsigut taava tuluttut amerikamiut oqalunnerit annertusiartorlutik, meeqqat massakkut taanna pikkoriffigisorujussuuaat. Taava una periarfissanik ammaassorujussuassaaq aamma qularnanngitsumik Alaska aammalu Nunavik, Nunavut, taamatut aamma periarfissiinissaat ingerlaqqiffigisinnaanissaat periarfissatsialassuanngorpoq. Tassa naatsorsuutigaara aamma neriuutigaara akilinermiunut aammalu nunanut allanut Issittumiittunut, Canadap iluani aammalu Alaska eqqarsaatigalugu ataqatigiinnerput annertusiartussasoq. Ukiut qulingajaat attaveqarnikuunngilagut silaannakkut atassuteqarnikuunngilagut, taamaammat neriuutigaara aamma naatsorsuutigaara attaveqaqatigiinnerput, suleqatigiissinnaanerput aammalu periarfissanik ujartuisinnaanerput annertusiartuaassasoq. Ukiualuit matuma siorna Inatsisartutigoortumik aamma una qaqilerneqartarnikuuvoq kissaatigineqartarlunilu kimmut aqqutit annertusarneqarnissaannut ilinniartitaanikkut, inuussutissarsiornikkut, niuernikkut aammalu assigiinngitsutigut takornariaqarnikkut ineriartornissamut ilaatigut una aqqutissatut isigineqarluni. Aamma assigiissuteqaratta nunavummiut aamma oqaatsitigut, ileqqutigut, naleqartitagut, assigiinngitsorpassuit, assigiissutipassuagut taakkua piummata taakkununnga attaveqaatit ineriartortinneqarnissaat politikkikkut kissaataajuartarsimavoq. Taamaattumik siornaakkunni Naalakkersuisut siuttuisa Nunavumminngaanniit aammalu Naalakkersuisut siulittaasuat nunatsinninngaanniit MOU-mik taaneqartartoq Memorandum of Understanding atsioqatigiinnerat malitsigisaanik una piviusunngortinneqarpoq angalatsitseqatigiiffiit Canadian North aamma Air Greenland suleqatigiinnerisigut. Taamaattumik alloriarneq pingaarutilerujussuaq taamatut ineriartornissamik pilersitsisoq nuannaarutigisorujussuuarput maanna piviusunngortinneqarmat. Neriuppunga aamma innuttaasut atorluarumaaraat una aqqut atorluarneqarnissaa kaammattuutigerusunnaqaaq aammalu periarfissanik nutaanik ammaassisoq aamma takusinnaagatsigu. Nuummiit Iqalunnut utimullu aqqutip ukioq manna aappaagulu ingerlanissaa naatsorsuutigineqarpoq. Siunissamili ataavartumik aqqutip attanneqaannassanersoq aningaasaqarnermut naalakkersuisumut apeqqutigaara. Soorunami taanna naatsorsuutigivara, aamma neriuutigivara, pingaarnerpaarpaajuvorlu aamma innuttaasut atuilluarnissaat, aamma ilinniartitaanikkut, kulturilerinikut, nipilersornikkut, assigiinngitsorpassuartigullu una ineriartorneq aamma atorluarneqarnissaa neriuutigisorujussuuara. Soorlu piniakkatigut aamma nereriaatsitigut, oqaatsitigut assigiinngitsutigullu aamma ineriartoqqissagutsigu nunarsuarmioqataanngorpullu takutissagutsigu maanga aamma kimmut aqqutit atorluarneqarnissaat taanna neriuutigisorujussuuara innuttaasutigulluassagaat.